Paraleipomeno 2, pene 23. Nehenehe aʻera te mau mea atoʻa ia Iehoiada, faʻaariʻi aʻera ia Ioasa. Tae aʻera rā i te hitu o te matahiti, ʻua faʻaitoito ihora Iehoiada, e ʻua faʻaau aʻera i te parau i te mau raʻatira, nō niʻa i te mau hānere ra, ʻo Ataria a Ierohama, e ʻo Itemaera a Iehohanana, e ʻo Ataria a Opeta, e ʻo Maateia a Ataia, e ʻo Eritafata a Titeri. ʻUa hahaere ihora rātou i Iuta atoʻa ra, e ʻua haʻaputu mai te ʻāti Revi nō roto i te mau ʻoire atoʻa i Iuta, e te feiā matahiapo i Iteraera, e ʻua haere mai rātou i Ierutarema. ʻUa faʻaau ihora taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra i te faufaʻa i te ariʻi i roto i te fare o te Atua ra. I parau na hoʻi ʻoia ia rātou, inaha, te tamaiti a te ariʻi, ei ariʻi ʻoia tā Iehova hoʻi i parau mai, i te mau tamariʻi a Tavita ra. Teie tā ʻoutou e rave. ʻO te toru ra o te tufaʻa nō ʻoutou, tō te mau tahuʻa, e tō te ʻāti Revi, ʻo tei haere mai i roto nei i te tāpati, ei tīaʻi ʻūputaia. E te toru o te tufaʻa, ei te parahiraʻa ia o te ariʻi ra. E te toru o te tufaʻa, ei te ʻūputa i raro ia. E te toeʻa o te taʻata, ei roto ia i te aumoa o te fare o Iehova. ʻEiaha rā ei taʻata e tomo mai i te fare o Iehova, maori rā ʻo te feiā tahuʻa, e te mau ʻāti Revi ʻohipahia ra. E tae mai rātou nō te mea ʻua moʻa rātou. ʻĀreʻa te taʻata atoʻa ra, ei roto ia i te mau aumoa o Iehova faʻaitoito ai. E haʻaʻati hoʻi te mau ʻāti Revi i te ariʻi, ʻo te taʻata ʻo tāna mauhaʻa e ʻati noa aʻe. E ʻia tomo mai te tahi taʻata ʻē aʻe i roto i te fare, e rave ia e taparahi. ʻO ʻoutou rā, e pihaʻi iho ʻoutou i te ariʻi ʻia tomo mai ʻoia i roto ra, e ʻia tomo ʻoia i rāpae. ʻUa nā reira hoʻi te mau ʻāti Revi e Iuta atoʻa ra, i te rave i te mau mea atoʻa a Iehoiada tahuʻa i parau mai ra. E ʻua rave te taʻata atoʻa i tōna puʻe taʻata i haʻapaʻohia, e ʻo tei haere mai i roto i te tāpati, e te feiā atoʻa i haere i rāpae i taua tāpati ra. ʻAore hoʻi Iehoiada tahuʻa i haʻamaʻiri i te mau pupu ra. ʻUa hōpoi atura Iehoiada tahuʻa i te mau raʻatira o te mau hānere, i te mahae, e te mētēna, e te pāruru, nā te ariʻi ra nā Tavita, e tei roto i te fare o te Atua i te vairaʻa. E ʻua parau atura ʻoia i te taʻata atoʻa e haʻaʻati maite i te ariʻi, ʻo te taʻata ʻo tāna mauhaʻa i te rima, mai te pae ʻatau o te hiero, e tae noa atu i te pae ʻaui, nā te pae fata, e te vāhi moʻa ra. ʻUa arataʻi maira rātou i te tamaiti a te ariʻi, e ʻua tuʻu aʻera i te torona i niʻa iho. E ʻua hōpoi atura i te mau puʻe a te ariʻi ra, ʻua faʻaariʻi atura rātou iāna. E nā Iehoiada e tāna puʻe tamariʻi i faʻatāhinu iāna, e ʻua nā ʻō atura, ʻia ora te ariʻi. E ʻite aʻera Ataria i te haruru o te taʻata e te haʻamaitaʻiraʻa i te ariʻi, ʻua haere maira ʻoia i te mau taʻata i roto i te fare o Iehova. ʻUa hiʻo ihora ʻoia e inaha, tē tiʻa noa maira te ariʻi i te pae pou, i te tomoraʻa i roto i te hiero. E i pihaʻi iho i te ariʻi ra ʻo te feiā rahi ia, e te mau faʻaʻoto pū. ʻUa ʻoaʻoa aʻera tō te fenua atoʻa. E ʻua faʻaʻoto i te pū, e ʻua faʻaʻoto maira te feiā hīmene i te mau mea atoʻa ra. E mā te reo atoʻa o te feiā haʻapiʻi i te hīmene haʻamaitaʻi. ʻUa hahae maira Ataria i tōna ʻahu, e ʻua nā ʻō maira, ʻŌrure hau, ʻōrure hau. ʻUa arataʻi maira Iehoiada tahuʻa ra i te mau raʻatira o te mau hānere tei tuʻuhia i niʻa i te nuʻu ra. E ʻua parau atura ia rātou, ʻA arataʻi na i te nānā vahine i rāpae ʻau mai i te nānaʻi pou ra. E te taʻata e peʻe iāna ra, ʻia pohe roa ia i te ʻoʻe. I parau na hoʻi te tahuʻa, ʻeiaha ʻoia ʻia pohe i roto i te fare o Iehova. ʻUa rave atura tō rātou rima i niʻa iāna, e tae atura ʻoia i te ʻūputa tomoraʻa nō te puaʻahorofenua ra, i pīhaʻi iho i te fare o te ariʻi ra, ʻua taparahi ihora rātou i reira. ʻUa faʻaau ihora Iehoiada i te faufaʻa nāna iho e te mau taʻata e te ariʻi atoʻa, e ei taʻata rātou nō Iehova. ʻUa haere anaʻe atura te mau taʻata i te hiero o Paara, e ʻua haʻaparari atu, e ʻua vāvāhi i te mau fata, e te mau tiʻi, e ʻua taparahi atura i te tahuʻa a Paara, iā Matana, i mua i te mau fata ra. ʻUa faʻataʻa faʻahou aʻera Iehoiada i te mau tōroʻa i te fare o Iehova, i te rima o te mau tahuʻa, te mau ʻāti Revi, tei faʻataʻahia e Tāvita i roto i te fare o Iehova, ei hōpoi i te mau tūtia tāauahi nā Iehova, i tei pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, mā te ʻoaʻoa e te hīmene i haʻapaʻohia e Tāvita. E ʻua tuʻu ʻoia i te feiā tīaʻi ʻūputa i te mau ʻūputa o te fare o Iehova, ʻia ʻore roa te viʻiviʻi ra ʻia tomo noa atu i roto. ʻUa rave ʻoia, ʻua arataʻi i te mau raʻatira hānere, e te feiā rarahi, e te mau tāvana o te mau taʻata ra, e te taʻata atoʻa o te fenua, e ʻua arataʻi maira i te ariʻi mai te fare mai o Iehova ra. E ʻua nā roto rātou i te ʻūputa teitei, e tae maira i te fare o te ariʻi ra. E ʻua tuʻu ihora i te ariʻi i niʻa i te terōno o te pātireia ra. ʻOaʻoa roa aʻera tō te fenua atoʻa, e tē vai hau noa ra te ʻoire, pohe noa aʻe Ataria i te ʻoʻe. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.